بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, samo-samolah kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala yang mano kito dapat berayo di pado rayo Aidil Adha di kali ni. Jadi, dale hari rayo dale Isle ni, rayo-rayo dale Isle ni, dio ado duo makno besa-besa. Pertamonyo panggil al-ma'na rabbani. Makno hok berhubung denge masalah hubunge manusio denge Tuhe. Yang duo apo, al-ma'na al-insani, dan makno insani. Nah, iaitu makno hok yang kito sakni tu pakak meriah dan suko dan kito menghubungi sesamo ore Isle. Dah mengikut Syekh Yusuf Al-Qaradawi ado sebut dah, dio kato irtabatat, terikat a'yadul muslimin, rayo-rayo ore Isle bima'nayain, dengan duo makno kabirain, duo makno yang besa. Pertamonyo, al-ma'na rabbani, iaitu makno rabbani. Apo makno yang bangso Tuhe ni, iaitu alla yansa al-insanu rabbah, bahawo manusio tidok lupo Tuhannyo fil Eid, ketiko rayo. Yang keduo, al-ma'na al-insani, iaitu makno hok yang bangso kepado manusio ni ialah yatamathalu fil farahi wal marah, iaitu dio jelah sangatlah pado ketiko kito dapat berkongsi suko, wa labsul jadid, dan kito dapat pakai baru, wa tawasulul muslim ma'a ghairih, dan dapat menghubungi ore Isle dengan ore yang lain. Sebab tu bilo kito tengok rayo di sisi ore Isle sakninyo, iaitu rayo yang cukup bermakno. Jadi, maksudnyo sayo ingin berkongsilah dengan muslim muslimat bahawo maksud kito sakni tu makno bikulli ma'ani, iaitu rayo hok yang มีความหมาย deh, hok yang ado arti sungguh-sungguh. Deh, kalaulah kito nok banding dengan rayo ore buke Isle contohnyo, rayo dionyo lebih kepado hibure, lebih kepado suko seronok, nok memuaskan nafsu. Mako sebenar perkaro tu nyo tidok memberi faedah kepado manusio sangat, tapi dapat memuaskan nafsu. Tapi kito tengok rayo dale Isle contohnyo lah, ruh at-ta'awun, ado ruh tulung-menulung sesamo ore Isle. Kito ketiko kito gerbe, deh, tengok rayo Aidil Fitri ado bezo, deh, dio cukup bermakno kerano kito lebih kepado kito ingat kepado Allah, lepah tu pulo kito lebih kepado silaturahim, menghubungkan silaturahim. Dan Eid al-Adha pulo, rayo sembelih ni, kito di maso yang samo, kito ingat kepado Allah, denge kito "Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun", iaitu supayo kamu membesarke Allah. Kito takbir setiap kali selepah semaye, kito takbir, dan kito jugo pado maso yang samo, hari pertamo kito semaye Eid Al-Adha, kito sembelih pulok, kito tulung pado fuqara, tulung kepado al-fuqara, masakin, dan sesamo kito ore Isle sano. Sebab tulah besarnyo makno, apo ni, makno puaso dale Isle sakni. Makno rayo dale Isle sakni. Meme besar makno rayo dale Isle. Meme betul lah. Jadi rayo yang baik, rayo hok yang jadi amal soleh, amal kebaikan. Rayo kito tak serupo ke rayo kito rama, kito make, di maso samo tak dok kito nok buat wi turut nafsu, nok pakak hibure, doh tak dok. Nah, sebab tulah kalau kito pikir betul-betul dinul haq, agamo yang sebenar ni, Tuhe sebut sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Kami akan tunjuk kepado mereko saat itu tando-tando. Jadi, kalau kito nok pikir, nah, di antaro tando ni pun samo jugo. Nah, tando di atas agamo Isle ni ialah agamo yang benar. Agamo yang betul sungguh, turut fitrah manusio. Jadi cubo kito pikir tengok rayo kito ni, iaitu rayo lebih kepado kito saat ni tu tulung-menulung, kito rayo kito lebih pado kito pakak deh, jamu make, lepah tu pulok rayo kito saat ni tu kito sedekah, kito infak. Deh, rayo kito saat ni tu Allahu Akbar, cukup bermakno lah. Deh, tulung fuqara lah ni, kito tengok banyok ore duk himpun daging-daging, deh, di setiap masjid untuk sampaikan kepado al-fuqara wal masakin. Mereko tak pernoh beso make daging contohnyo, tapi tengok, Allahu Akbar. Deh, betapo besarnyo rayo dale Isle saat ni. Nah, sebab tulah kito raso meme nak cubolah kaum muslimin muslimat, puok-puok kito ni tera perhati tengok, kito mikir tengok secaro halusi, secaro halus. Nah, kito pikir tengok, napok jelah bahawo agamo Isle ni ialah agamo al-haq, agamo yang betul sungguh. Lebih kepado nak wak baik. Nah, wa amilus solihat, ore panggil wak amal soleh, wak amal kebaike. Jadi tulung ore, nah, sale, semaye, lepah tu pakak nak sedekah, pakak bagi lebih kure, make umoh ore tu make. Kito tengok Allahu Akbar. Ado ke dok atah dunio ni ore rayo serupo nge ni? Jawabnyo tak dok. Tak dok rayo serupo nge ni. Hok adonyo kalu kito tengok umoh kito ni kok, kalu Songkran kok gapo? Hok tu nafsu yo, hawo nafsu, untuk nak muaske nafsu. Doh pakak tubik nak galok, nak tengok ore betino, tengok ore gapo. Lepah tu pulok kito tengok ปีใหม่ pulok, tahun baru pun samo jugo. Nah, lepah tu pulok kito tengok semuolah. Nah, a'yad, rayo-rayo semuo saat ni tu tak dok raso. Nah, tak dok lebih kepado insani, makno insani. Jadi kito ni ado duo makno, al-makna rabbani, makno kato, kito saat ni tak lupo Tuhe kito. Lepah tu pulok makno insani, iaitu kito samo-samo pakak suko, pakak gile tahniah. Tengok Allah cukup baik, pudi sungguh tengok. Jadi ore hok dale Isle ni betul wak wi ore jadi molek. Wak wi ore saat ni tu, ore hok pese ore berjuru pese tu. Deh. Allah peranga deh, kito tengok peranga, supo nge Tuhe duk sebut dale Qure ke. Ore Isle ni lah no peranga yo. Peranga ore Isle ni, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Apabilo ore-ore jahil sakni tegur mereko, qalu salama, mereko kecek denge perkatae yang baik. Kato perkatae yang baik, tak dok deh perangai ore Isle. Deh. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, walladzina yaquluna rabbana srif anna adzaba jahannam, inna adzabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran muqama. Ore duk berdoa Tuhe sokmo, ore molek lah kito tengok. Sebab tu kalu kito tengok ore hok dale Isle ni, kalu keno ore hok worok-worok, contohnyo lah. Bilo napok ore hok worok bena, ore berjuruh bena tu meme kito napok jelah kato Allah deh. Jadi ore hok jadi misali dio panggil. Neh, ore misali, iaitu ore hok jadi contoh telade. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Tuhe sebut sesungguhnyo pado Nabi saat itu ado uswah, ado contoh, nah, yang baik. Jadi sebab tu ore-ore Isle ni, bilo kito tengok ore Isle tak gaduh, nok maki ko ore, nok kato ko ore, buke kato tak dok bendo tu, tapi dale betuk ออกแบบ deh, การใช้ชีวิต atau caro ore Isle hidup sakninyo, iaitu lebih kepado lembuk, lebih kepado insani, rabbani insani, iaitu lebih kepado nok jadi ore molek. Ha, yo gi kok tu. Ha, dok, yo lebih kepado bino, deh, สร้าง atau bino nok wak wi ore sakni tu molek. Sebab Tuhe sebut wal asri. Nah, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Hok Tuhe sebut ke? Ha, lah tu. Ha, ni duk masuk mari ni, salam babo, selamat rayo babo yo, selamo-samo selamat hari rayo. Salam babo rayo ketigo yo, alhamdulillah. อยากทราบว่า rayo กุรบาน มีกี่วัน 1 วัน 3 วัน เขาเรียกอะไร Deh. Ha, jadi PCM ni, jadi hari rayo ni, hari mulo-mulo panggil Yaumil Aid. Yaumil Aid, iaitu hari rayo lah. Kalu Mekoh ore panggil Yaumun Nahri, hari Nahar, iaitu hari sembelih. Deh, atau panggil Yaumil Aid, samo lah. Ha, lepah tu, hari keduo dan tigo hari ni ore panggil ayyamut tasyriq. Ayyamut tasyriq, ore panggil hari tasyriq. Deh, hari tasyriq iaitu hari yang mengiringi hari rayo, iaitu 3 hari. Makno kato rayo ni ado 4 hari semuo. Deh, pertamonyo Yaumun Nahri, lepah tu pulo ayyamut tasyriq 3 hari, jadi 4 hari. Dan semuo tigo-tigo 4 hari ni disunat ke kito banyok takbir. Litukabbirullaha ala ma hadakum. Kito keno takbir banyok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, setiap lepah semaye atau di mano-manolah. Secaro jemaah, secaro fardi, secaro seore diri atau secaro jemaah disunatkan kito saat itu takbir. Dan sedap, sebab itulah ore takbirnyo sunat hari Arafah lagi. Dan hari 9 sehinggo sapa hari akhir ayyamut tasyriq, iaitu esok lah. Kalu rumoh kito ni esok. Dan sebab tu ado 4 hari. Tapi kalu Mekoh ni, yo ado 6 hari semuo. 6 hari ni, hari yang ore nok gi wak haji ni, ore panggil hari kelape Yaumut Tarwiyah. Hari hok ore cucur air, ore hok duk cedek air gapo semuo nok gi wukuf di Arafah lah lebih kurengnyo. Dan hari tu banyok ore Quraisy duk sibuk untuk nok wi air kepado ore. Neh. Untuk wak persiape nok gi di Arafah sebab panah ke, bawo air untuk minum sano pulok. Hari Tarwiyah ore panggil, disunatkan ore Isle saat itu gi tidur mabit di Mina, sempat semaye Zohor, Asar, Maghrib, Isya, Subuh hari kelape. Disunatkanlah tu. Dan hari 9 saat ni ore panggil Yaumu Arafah. Hari Arafah hok ado hadis Nabi royak kato, siyamu yaumi Arafata ahtasibu ala Allah annahu yukaffiru sanata allati qablah wa sanata allati ba'dah. Dan ado sebut hadis, ma min yaumin akthara min an yu'tiqallahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafatah. Ado hadis sebut Tuhe banyok merdeka hari Arafah. Lepah tu hari 10 ore panggil Yaumun Nahri, hari Nahr. Hari 11 Yaumul Qur, nah, atau Yaumul Qar. Lepah tu pulo hari tetap di Mina. Hari yang ke-12 tu ore panggil Yaumun Nafar al-Awwal. Nah, hari 13 tu ore panggil Nafar al-Thani. Alah itulah. Tu PC deh. Salam babo rayo tigo deh. Lepah tu pulo, Faisal, salam babo yo. Adokoh buleh daging kurban hok ore sedekoh, mako kito buak akikoh daging itu? Jawabnyo, akikoh sakninyo disunatkan di atah ore hok wajib nafkoh kepado budok sakni. Dah, iaitu pok dio atau tok dio gak wajib dio, apo ni, disunatkan dio sakni tu akikoh. Lepah tu, akikoh sakninyo kito sembelih. Sunat kito sembelih hari ketujuh. Adopun kito nok ambik daging kerbe, mari niat jadi akikoh, mako itu tok soh. Kerano nok buleh jadi akikoh keno sembelih jugo. Keno sembelih. Nabi sallallahu alaihi wasallam sembelih untuk Hasan dan Husain seko-seko. Dah, duo eko. Nabi sembelih untuk Hasan seko, Husain seko. Nabi buak akikoh, keno sembelih jugo, buke makno kato kito nok akikoh sakni ambik daging tu sajo, buke makno lah tu, yo keno sembelih. Ha, bilo kito sembelih sakni tu, disunatkan kito buak hari ketujuh selepah daripado kito sembelih siap doh, mako kito cukur kepalo anok kito, disunatkanlah tu. Lepah tu pulo, lepah pado tu puloknyo, nah, kito ambik daging akikoh sakni tu kito gula atau kito buak sup, lebih kepado manih sikit. Lepah tu pulo tule-tule dio sakni tu kito keno, nah, kito tok soh takir kekat ko tengoh-tengoh, kito ambik di seni-seni tenoh-tenoh. Dan kaki depe sakni tu kito wi kepado tok bide tu, ado sebuk dale kitab dah fekoh lah tu. Ha, tu. Assalamualaikum, Babo. Babo อยากทราบว่าโจ๊กแบบสำเร็จรูป เขาเขียนว่ารสไก่ แต่ไม่มีฮาลาล เด็กๆ ซื้อมาจะกินได้ไหม Kalu tak ado halal sakninyo, nah, mako di tepak kito sakni tu meme kiro tidok halal lah. Deh. Kerano yo nok keno tengok kato bahe gapo yo masuk. Nok keno tengok bahe gapo dio masuk. Kalu masuk bare hok haram, mako tok buleh lah. Bilo masuk bare hok haram, tok buleh. Sebab kito ni disuruhke kito make, nah, bare hok halal lah. Ha, tu. Bare hok halal, Tuhe sebuk كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Tuhe sebuk يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Nah, Tuhe suruh make من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Suruh make bare tayyibat, bendo hok baik, bendo hok halal. Sebab tu, kalu tak ado halal, bendo tu masih jadi syubhah, mako tok patutlah kito ore Isle, kerano kito di negaro, nah, sini rumoh kito ni ado, iaitu กรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย, dio bertanggungjawab. Nah, jadi ore hok ado halal sakni tu biaso gak, hok halal sakni tu dio ado, nah, tera dio, nah, iaitu logo halal situ. Asy'ariyah ni หลังละหมาดอัสร นะ ของวันที่ 13 สุนัตอีกไหม ตักบีรมุกัยยัด sunat deh sehinggo sapa jatuh matahari hari tigo ayyam tasyrik. Nah, disunatke kito takbir. Nah, lah tu. Sehinggo sapa jatuh lah. Lepah asar dio tu masih sunat lagi. Sehinggo sapa jatuh matahari supo denge gerbe pun samo jugo. Nah, dio harus kito sembelih sehinggo sapa jatuh waktu dio je, sapa jatuh matahari hari yang 13, iaitu hari ketigo ayyamut tasyrik. Nah, lah tu. Lepah tu pulo, Assalamualaikum, babo, yo, babo จะบาปไหม ราโย 2 วัน 2 3 4 พาครอบครัวไปเที่ยว Nah, buleh dok kito sakni tu bawok keluargo kito gi jale, nah, rayo 2, rayo 3, rayo 4. Jale ni di antaro perkaro yang harus. Nah, iaitu kito gi jale gapo semuo sakni tu bendo yang harus ore panggil. Nah, bilo bendo yang harus, bendo tak ado hare, tak ado gapo, mako haruslah. Samo ado hari rayo atau tidok hari rayo. Nah, tapi hari rayo sakni tu lebih, nah, kito sakni tu diutamoke, disuruh supayo kito sakni tu silaturahim. Nah, lebih kepado kito sakni tu menghubung silaturahim. Lepah tu pulo kito ziaroh adik-beradik kito, lah tu. Hok tu Nah, ziaroh adik-beradik, kito semeleh, kito gapo, bendo-bendo ni lah hok caro sebenar. Nok kato kito gi jale buleh ke dok? Jawabnyo tak apo. Nah, tak apo gi jale sakni tu, gi jale pata, gi jale mano, tak ado apo. Nah, bendo tu bendo yang harus. Jange kito wak bendo hare sajo. Pok Runcih kato, "Assalamualaikum, babo, buleh babo hurai hok Nabi kato umat akhir zaman nak siang hari Islam, nak siang hari nak Islam, bilo malam hari kafir. Begitu jugo siang hari kafir, bilo malam hari Islam. Nah, perlakuan atau perbuatan apo tu yang dikatakan kafir? Terimo kasih." Nah, ni di antaro hadisnyo iaitu ado di antaro ore sakni tu lek pagi dio Isle, lek pete dio kafir. Nah, kerano gapo? Nah, ore yang pado, nah, dio di waktu pagi sakni tu, nah, iaitu dio jadi, lepah tu lek pete jadi, nah, ado sebut ke dale hadisnyo, iaitu lek pagi ore sakni tu deh. Jadi ado Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Badiru bil a'mal." Nah, badiru bil a'mal, hendok segero. Nah, bil a'mal, denge amale-amale solehah sakni tu. Kerano gapo? Kerano, nah, kerano ado fitnoh ke yang berlaku seperti memutuskan male hok yang gelap. Makno yusbih ar-rajul fiha musliman wa yumsi kafiran. Apo makno sini? Makno sininyo iaitu bahawo ore panggil, nah, makno lah no, makno kato ore Isle sakni tu jua agamo, nah, denge dunio, denge bahawo dio sakni tu kecek denge bendo kufur, atau dio buat denge bendo kufur, kerano untuk nok cari dunio. Nah, mako dio pulo jadi ore berime. Nah, lepah tu pulo, nah, jadi ore berime pulo. Lepah tu, ore kato kepado dio contohnyo, ore ni, nah, mari pulo, lepah dah tu pulo, menghalalkan bendo yang haram, menghalalkan arok, menghalalkan zina. Bendo ni ore panggil asbab-asbab nok jadi riddah lah. Maknonyo banyok kalu kito tengok lah ni nyo. Nah, kecek hak agamo. Nah, untuk dunio. Mari kecek gitu gini gapo apo sapa akhir. Nah, sapa lek pete lek gapo semua. Nah, mari kecek, tuduh pulo. Nah, ni ore panggil banyok lah lah ni tu kalu kito tengok kok negaro Arab tu banyok. Nah, maki pado agamo pun belalang-lalang ni, mulhidin, ore panggil ilhad. Ore ilhad. Nah, kecek agamo rayo, pakat rayo belako deh. Tengok kito, sayo dok tengok hari ni ado dok, ore panggil tiru takbir hari rayo hok di negeri tu negeri ni, tapi ore dok sampak sakni tu, ore tak ado kelubung apo. Deh, dok kecek hak agamo, kecek gapo deh. Yo, jadi gitulah. Sebab itulah, nah, bendo-bendo yang berlaku pado hari ni, banyok riddah, banyok jatuh agamo. Deh, kerano dunio ore panggil. Lah tu. Tepak kito ni alhamdulillah jugok. Deh, ore ni, ore panggil banyok bilo terikat nge agamo tu terikat sungguh lah. Jadi tak dok lah. Kalu kok negeri Arab tu banyok kito dok tengok. Nah, dok menete Isle, menete sungguh-sungguh. Nah, buke menete main-main dok, menete sungguh. Ore mengucap ore gapo. Nah, sebab tu makno kato, bendo ni bendo yang berlaku sungguh. Dan siapo yang masuk semuo ni sayo mohon share deh. Sayo mohon share, insya-Allah, kito pakat-pakat share lah, kerano share ni buleh pahalo. Dah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. Sapo lagi hok nok lebih pado ore yang apo ni, berdakwah, ajok kepado jale Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu setiap ore si menghuncai lah, insya-Allah. Selamat hari rayo yo samo-samo. Babo niat akikoh เรา sedekoh, niat akikoh เรา sedekoh ได้ไหม Yo, nah, daging akikoh buleh kito sedekoh? Jawabnyo buleh. Kito nok hadiah, kito nok sedekoh. Tapi dio lebih afdal, iaitu kito masok dan kito bubuh. Kito bubuh dale bekah plastik sejabe-jabe contohnyo, mako kito kirim kepado rumoh-rumoh dan jire-jire kito gitu. Itu lebih afdal. Wak make panggil rumoh pun tak apo. Nah, atau kito sakni tu kirim gi pun tak apo. Adopun, pah tu kito nok sedekoh daging buleh dok? Jawabnyo buleh. Nah, tapi lebih afdal kito wak make lah, wak make. Pah tu pulok daging kerbe ni sunat kito wi hok metoh. Kito sunat kito wi hok metoh. Ha lah tu deh. อุสตาซ ถ้าเราอาบน้ำละหมาด เวลาเราล้างขา น้ำที่หน้าตกในบาเต ใช้ได้ไหม น้ำนั้นนะ Neh. Jadi gini yo, tak dok payoh gapo, li tu asri. Kalu air hok mulo-mulo tu jatuh semulo, ore panggil musta'mal. Kalu hok yang keduo, yang tigo tidok dikirokan untuk air, air sunat, buke air wajib. Bilo buke air wajib tak apo doh lah. Doh yo jatuh dale tu pun. Jadi hok wajib tu jadi air musta'mal. Ha, sebab tu, nah, bendo tu lebih mudoh banyok dale Isle ni, tak dok payoh. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Tuhe tak dok nok wi payoh sangat dok halilah. Sebab tu, dale fiqh tu mudoh yo sebenarnyo. Buke erti kato fiqh ni payoh dok. Adakah boleh kita ambil balik barang yang telah kita wakaf kepada tadika atau masjid? Jawabnya, benda wakaf tak boleh kita ambil kelik kerana kita telah pindah milik daripada kita kepada mauquf alaih, iaitu ore yang diwakafkan, atau mauquf lah, ore yang diwakafkan baginya, atau nah, kepada masjid, kepada apa sahajalah. Maka pada ketika tu tak boleh lagi kita nak ambil kelik. Dalam kitab fiqh dah sebut bahawa bila wakaf, iaitu kita naqlul milki, kita pindah milik, nah, daripada kita, nah, kepada masjid, kepada apa sajalah, maka nak ambil kelik tu tak leh doh. Ha, tak leh ambil kelik doh. Sebab tu tak leh ni kita nak ambil kelik bare hok kita wi doh ni. Babo ผมอ่านฟาติฮะห์ เวลาที่ أنعمت عليهم สระบางทีผมใช้สระยากนิดหนึ่ง และบางทีก็อ่านได้ ถ้าที่ตอนนั้นผมอ่านไม่ถูก ผมควรอ่านซ้ำหรือไม่ Neh, tak apo doh, neh, tu asri, tak apo doh, tak ado masalah. Bilo kito baco sakni tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم." Bilo aku suruh kamu sakni satu perkaro, maka hendaklah kita datang dengan apa yang kita mampu. "فاتقوا الله ما استطعتم." Kita buatlah, buat apa yang kita mampu doh lah. Ha, lepas tu kita yakin sudah doh tu. Bila kita yakin tu sudah, kita kena ingat tak agamo tu tak ado payoh. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Dale agamo ni ado tigo dasar kalu ore ngaji tasyri'. Pertamonyo ore panggil adamul haraj, tidak ada kesempitan, makna luah lah. Nah, yang keduo ore panggil taqlilut takalif, mengurangkan tuntute. Nah, lepas tu pula at-tadarruj. Yang tigonyo at-tadarruj. Dale agamo ni ado tadarruj, sebab tu agamo ni turun ansur-ansur, sikit, sikit, sikit. Nah, 30 juzuk Quran ni bukan turun serentak. Kalu turun serentak tak ado nak wak amal. Nah, tak ado beso perkaro lagi semuo. Tapi turun sakni secaro ansur, tadarruj munajjaman. Turun ayat Quran ke secaro ansur, turun sikit, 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 sehinggo ore Isle sakni tu beraso kuat, maka pada ketiko tu akidah pun kuat dah, maka pada ketiko tu barulah ore Isle sakni tu, nah, barulah ore Isle ni tu, nah, lah tu. Barulah buleh. Barulah buleh apo ni. Nah. Ha lah tu. Nah. Baru turun ayat-ayat yang lain pulok lepah pado tu. Yo, caronyo dale Isle tu, Lah tu, pah tu pulok, adamul haraj, maknonyo tak dok ado kesepitan ore panggil. Sebab tu mudoh sajo ayat-ayat Quran Tuhe sebut ke, Tuhe apun doso, pah tu pulok Tuhe turun, ado Tuhe sebut ke, iaitu, uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Dan ore maso Nabi saat itu, sebenarnyo poso tu yo buleh make ketiko buko tu sahajo. Pah tu keno sapa esok nu pulok. Itu asal dio. Pah tu ado setengoh saat itu gi tido jimok denge bini gapo semuo, lepah pado tu, mako turunlah ayat Quran tu, doh Tuhe pun royak. Nah, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Kamu saat itu, nah, khianat diri kamu ke? Tapi fataballahu alaikum wa afa ankum. Tuhe tobat di atah kamu, nah, Tuhe maaf. Alah tu. Sebab tu dale Isle saat itu tak dok payoh kali. Nah, tak dok payoh, tapi buke makno kato tak dok payoh saat ni buleh kito wak ikut raso. Buke makno lah tu, tapi bilo kito buat doh saat ni gok, cukup lah tu. Tak dok keno dok raso susoh hati lah tu asri. Masalah bab asri, อุสตาด สอนการล้างขา เวลาอาบน้ำละหมาดหน่อย. Basuh kaki ni ore panggil sunat. Nah, kito basuh hok lek kane denge tange kiri dan hok kiri kito basuh tange kane. Yo sebab yo pusing kok tu ke. Kito pusing kok tu. Kito jeruh air tu ke. Yolah tu. Pah tu pulok tak dok payoh tu asri. Ustaz nok royak dale Isle ni buke supo kito dok pikir. Kito tengok kesie setengoh-setengoh saat ni tu. Kade-kade saat ni tu, nah, kito kesie nyanyo, nok niat tak masuk, piyo dok aja lah tu. Niat duo tigo kali tak masuk, oh, hambah muko-muko. Tu buke fekoh doh tu. Sebenarnyo fekoh lebih mudoh banyok pado apo kito dok pehe. Pah tu pulok kade-kade ni tu pulok, nah, mani wajib tu payoh. Nabi kato, "Amma ana, adapun aku, fa ahthi alayya thalatha hathayat." Aku jeruh tigo kali, fa idza ana tahartu. Nah, mako tibo-tibo aku saat itu tahartu. Nah, faqad tahartu, mako aku telah cuci. Maknonyo, cuci doh lah habih. Alah tu. Kito jange was-was lah. Tak soh dok main lah was-was saat ni tak keno. อย่าอายส่งคำถามเยอะๆ ใครข้องใจอะไรอะพี่ซี deh. Salam Abo Yato Al-Fakir. Oh, Yato, assalamualaikum Abo, selamat Hari Rayo Kurban, maaf zahir dan batin, samo-samo. Ustaz ช่วยบอกเรื่องน้ำมุสตะมัลหน่อย Air mustakmal itu air hok yang kito guno air tu pado anggoto, hok yang wajib kito keno basuh atau mani lah kito guno. Mako air tu bilo kito ambik wuduk hok kali pertamo titik tu ore panggil mustakmal. Nah, kito mani wajib pun samo jugo. Nah, itulah sahajo. Bilo hok lepah pado tu, tu yo tak apo. Nah, kerano tu hok sunat, ado hok wajib saat ni tu tak leh. Setaro tu yolah. Tak dok payoh li asri neh. Babo ถามว่าเนื้อกุรบานให้คนจน แต่เขาขี้เมาตลอด ไม่ทราบฮุกกมอย่างไร Neh, ore sesok tapi dok mabuk lah, mabuk sokmo, adokoh kito buleh wi? Jawabnyo, nah, kito ni disunatke kito wi kepado fuqara. Apo wajib kito keno wi pado fuqara. Wi kepado fuqara, iaitu ore fakir. Ore sesok tu wajib kito keno wi. Kalu kito tak wi, mako pado ketiko tu kito nok keno dhaman, nok keno ganti, baya ganti denge duit kalu kito ambik make semuo. Sebab tu, nah, wajib kito saat ni tu keno wi kepado fuqara, sekada bare hok dipanggil, hok ore panggil sedekah, tak kiro setengoh kilo ke berapo, tak apo doh lah. Ha, lah tu. Pah tu pulok, apo ni, pah tu kalu ore fuqara saat ni tu mabuk contohnyo, buleh tak kito wi dok mabuk sokmo? Buleh kito wi. Neh. Ha, cumo gok ore panggil adolah, kalu ore tu ore buke jenih berime gok, makruh lah kito sedekah, kito gapo semuo, setaro tu yolah. Nah, tapi nok royak tu buleh wi dok, buleh wi lah. Ha, lah tu. Al-Fakir kato besi yang bomoh hospital bubuh dale tubuh kito apabilo kito mati dok keno buang terbit. Nah, besi saat ni tu, iaitu kito tak keno we gapo dok doh. Bilo dok dale tubuh, bilo mati gapo semuo saat ni tu tak dok doh. Nah, kerano bendo tu ore panggil bendo yang ore panggil luar daripado bendo hok kito kuaso doh. Mako pado ketiko itunyo doh, buleh doh, bilo duk situ tak dok gapo doh. Doh, tak dok keno duk bue, tak dok keno duk gapo doh. Nah, agamo ni buke payoh gapo dok kali deh. Buke sapa setaro tu dok kali, buke keno duk gi beloh gapo tu kok ni dok. Bilo yo buh besi kaki gak, yo bue, yo tak dok bue gak, duk situ-situ lah sapa mati, tak dok masalah gapo. Assalamualaikum babo, salam babo yo tu. Daging gerbe hok ore sedekoh kito buat akikoh adokoh buleh? Jawabnyo daging gerbe tu tak buleh kito nok buat akikoh. Nah, akikoh ni kito keno sembelih. Kito keno sembelih atau kito ambik segie daripado tujuh gie. Nah, tujuh gie lembu. Nah, kito ambik segie tu pun tak apo. Yo akikoh atau kito sembelih kambing seko pun tak apo. Lah tu. Selamat Hari Raya Aidil Adha samo-samo. Babo, เนื้อกุรบาน ให้อิสลามที่ไม่ละหมาดได้ไหม ให้หรือไม่ต้องให้เลย Ore Isle pi tak semaye, buleh dok kito wi? Nah, jadi wi tak apo, tak dok gapo kali doh. Yo ore Isle, yo berhok, yo buleh make, fuqara, ore fakir miskin. Nah, kito nok ignaul faqir, kito nok wi ore fakir sakni tu, dio apo ni, nok wi dio sakni tu, buleh kayo ore panggil, buleh make daging, buleh gapo, buleh suko hati gapo semuo, kito nok situ yo. Lah tu. Dah. Sebab itulah kito keno wi lah kepado fuqara. Jadi alhamdulillah lah ni banyok lah demo wi kepado ore fuqara. Buke, yo daging gerbe ni yo kito wajib wi pado fuqara. Sikit tak apo, tu hok lain lagi tu kito nok wi kepado ore hadiah katik, kito nok wi kepado ore tu ore ni, tak dok masalah gapo. Nah, cumo sunatnyo, sunat yo daging gerbe ni, bagi kito ambik luqmah tu luqmatain. Bagi ambik sekali make atau duo kali make. Lepah pado tu pulok, hok lebih daripado tu kito sedekoh atau kito taruh kito sulus 1/3. Lepah tu pulok kito wi kepado fuqara 1/3, kito wi kepado hadiah kepado ore jire, ore kayo sakni tu 1/3. Lah tu. อุสตาซ ผมควรทำไง พี่ชายผม เวลาละหมาดเขาใส่ผ้าสะโรง เขาขาดนิดนึง ผมเคยบอกเขาแล้ว แต่เขาบอกว่าซอฮ์ผมไม่รู้จะทำยังไง จะเตือนหลายๆ ครั้ง บางทีก็ผมอาย ผมควรทำไง Nah. Jadi be Sri ni tu pakai kain, keno royak molek lah. Dah suruh sapo-sapo pun tak apo. Nah, sebab kain hok temuh sakni tu tak soh. Kalau gari aurah panggil. Kalau gari aurah, temuh kok kaki nu tak apo, bawoh pado poho. Nah, bawoh pado lutut temuh tak apo. Nah, temuh kok baju kok letah ni tak apo. Hok tak leh ni tu kalau hok ore jate ni pusat sapa lutut. Adapun ore tino semuolah. Dah, kalau temuh di mano, gari kulit tak pakai baju di dale, mako tak leh lah, sebab ore tino ni aurahnyo muko denge pergelangan tangan sahajo. Dah, itu sahajo muko denge gelangan tangan. Dah. Lepah tu nok royak lah anu. Royak nasihat molek tak apo, insya-Allah. Dah, kito royak molek lah. Lah tu. Royak molek. Caro ore panggil kito nok nasihat ko ore sakni tu keno ore panggil bendo gini ni tengok deh. Tuhe suruh Nabi Musa suruh royak kepado Fir'aun sakni tu berkato yang lembut ke. Sedangke Fir'aun ni ngaku kato dio ana rabbukumul a'la. Yang ngaku kato dio jadi Tuhe ke. Walaupun Fir'aun sakni ore hok Tuhe maroh sekalipun, tapi Tuhe suruh kecek molek lagi. Mako kito pun supo tu jugolah. Hendaklah kito sakni tu keno royak molek, insya-Allah tak apo. Sunat takbir ละหมาด fardu ประมาณกี่วัน Neh. Sapa isok. Sapa isok, sapa asa isok. Neh. Kito takbir ngorik tu tak dok lah, yo habih doh. Tu Ilyas ni. GN Ilyas, สุนัต takbir หลังละหมาด fardu ประมาณกี่วัน? Nah, hari rayo, hari tasyrik 3 hari. Sunat kito takbir lah tu. Sunat takbir jamaah dan fard. Iaitu sunat takbir secaro jemaah dan sore ni. Deh. Ha lah tu. Babo มีคนปลูกต้นทุเรียน tepi jale. แดดเดียวขึ้นบนถนน เราสามารถตัดได้ไหม บาปไหมครับ Nah, bilo, nah, nyakik ti sakni tu, dio naik jale gapo semuo sakni tu, bulehlah kito kerak deh. Ore panggil jale ni jale hok umum ore, imatatul aza panggil, bue bendo nyakik ti tengoh jale. Nah, tapi caro lebih baiknyo iaitu kito keno royak tue yo lu lah. Dikecek molek lah. Nah, royak tue yo kerak sediri pun tak apo. Adopun kito gi kerak sediri takut jadi gulai. Dio tu maha-maha. Nah, royak molek. Insya-Allah bilo royak molek sakni tu, wi yo gi kerak, royak termasuk deh nok jale tak leh tu, insya-Allah. Kito royak molek tak apo. Dan ya Haji Ibrahim tu, assalamualaikum, dale sujud solat bolehkah kito baco doa ayat-ayat Quran? Yo buleh, dale sujud ni dio antaro tepat mustajab. Kito baco contohnyo, mulo-mulo kito baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا ولنكونن من الخاسرين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف, lepah tu pulo kito baco, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Buleh, tapi kito nok maye sore lah, deh. Supayo tak lamo sangat. Baco doa. Doa ni molek dale sujud ni, baco doa panje tak apo. Sujud buleh kito panje. Deh, sebab yo rukuk panje, kito sujud lamo tak apo. Rukuk lamo pun tak apo. Tapi hok afdal kali sediri, diri. Deh, kito berdiri lamo, semaye lamo diri tu molek. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Inna tula salati ahadikum lama'inatun ala fiqhih." Deh, kito semaye lamo tu menunjuk di atah kito pehe agamo. Dan bolehkah kito niat hajat kito dale sujud sebelum tahiyat akhir dari tiap-tiap solat kito? Buleh kito niat dale hati kito ingat Tuhe, minto lah terimo hajat-hajat kito gapo semuo, tak apo, dale sujud tu panggil nok tepat terimo doa situ. Nok, kito tepat terimo doa. Buleh tu kito banyok situ, insya-Allah. ภรรยาไม่ใส่ถุงเท้า สามีบาปไหม บาปจะขึ้นบนสามีไหม Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhan nabi, wahai Nabi, qul li azwajika." Royakkanlah kepado li azwajika, isteri-isteri engkau, banatika, anak-anak, wa nisa'il mu'minin, dan ore isteri-isteri ore mukminin, yudnina alaihinna min jalabibihin. Nah, suruh tudung ke aurah labuh, daripado atah turun sapa bawoh ke. Dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain. Dan itulah hok paling kure sesuai, hok paling sesuai dikenalkan sebagai ore yang baik. Fala yu'dzain, mako tidok dimenyakiti. Sebab tu, wajib di atah suami sakni tu keno royak kepado dio, keno tegor dio, keno royak, kerano wajib di atah suami sakni tu, supo Tuhe suruh, Nabi suruh royak kepado isteri, mako pado ketiko tu nyo khitab sakni tu kepado semuo umat-umat, apo, kepado suami-suami semuolah. Suruh royak pado anok, suruh royak pado bini, suruh tegor, suruh gapo. Nah, lepah tu Nabi sebut, "Man ra'a minkum munkaran," siapo dapat menemui mungkar, "falyughayyir biyadih," mako nok uboh denge tange. "Wa illam yastati'," tak kuaso, "fabilisanih," denge lisan dio. "Wa illam yastati' fabiqalbih," mako denge hati. "Wa dzalika adh'aful iman." Kito keno royak, royak molek, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan." Supo tu jugok Kalu yo tak reti, tak reti sakni tak apo lah kito. Tak ado masalah apo. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Nah, doso bini, doso hok dio lah. Kito lare, kito gapo aja royak belako, yo tak reti, tu cerito dio. Ado apo? Ha, tu kito buleh royak. فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Kito ni keno menyampai setaro tu je lah. Ha, bini kito sekalipun, kok pado ketiko tu ado roh nak wak. Ha, ikut dio lah. Nah, kito royak sudoh. Ha, tu kijo kito. Ustaz, ถ้าเราอาบวาญิบ ผมมีแผลแห้ง เราต้องแกะก่อนอาบไหม นะ ถ้าไม่แกะ ถ้าเราอาบน้ำ นะ ซอห์ไหม Yo, tak ado apo leh, rukun mandi ni ado duo, Asri. Pertamo niat, yang keduo keno rato air. Rato ke dok, sero ke dok air. Kalu sero, mako habih cerito lah. Kalu tak sero, mako pado ketiko tu, ha, wajib kito keno we. Kalu tak leh we, kito keno tayamum. Setaro tu je lah. Nah, kito keno tayamum. Ha, bilo kito tak rato jugo, setaro tu je lah. Sebab Tuhe sebut ke, apo ni, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برءوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Ha, lepas tu Tuhe sebut, وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Nah, lah tu je lah. Jadi, kito keno tayamum. Nah, lah tu. وإن كنتم جنبا فاطهروا. Keno mandi. Ha, lah tu. อยากถามว่าคนที่เคยไปทำฮัจญ์ ทำอุมเราะห์ แต่กลับมาพูดจาไม่ดีใส่ร้ายคนอื่น และชอบด่าว่าด้วยคำหยาบคาย เช่นคำว่า จะลากอ ทั้งที่เรื่องที่เขาใส่ร้ายไม่เป็นความจริง อยากถามว่าผลบุญที่เขาเคยไปทำฮัจญ์ ทำอุมเราะห์ ที่ผ่านมาสมบูรณ์ไหม และคนที่โดนใส่ร้าย ควรทำเช่นไรเมื่อเขาโดนใส่ร้าย Nah, jadi kito keno ingatlah ore, nah, iaitu Imam apo ni, Al-Basri, nah, ado sebut, dio kato, الحج المبرور, haji mabrur tu أن يرجع زاهدا في الدنيا وراغبا في الآخرة. Iaitu bahawa dia kembali saat itu زاهدا, zahid dunia, وراغبا في الآخرة, dan nok pado akhirat. Lepas tu pulo, tando kato haji dio mabrur, iaitu ado perubahe. Napok cerak dio jadi lebih berjuruh, lebih jadi molek, mako itu tando kato dio saat ni tu haji dio mabrur. Tapi kalu napok dio saat ni tak ado beruboh, tak ado gapo, ce kato haji dio tak ado mabrur. Lepas tu pulo, bilo dio saat ni gi kato huduh kato gapo kepado kito, mako kito tak soh duk kato dio karuk lah. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Lah tu ore Isle saat ni, ore berime saat ni tu apabilo ditegurkan oleh, apo ni, الجاهلون, ore jahil, قالوا سلاما. Berkato mereko, kato denge perkatae yang baik. Tak ado keno duk kato perkatae yang duk balah gapo gitu, tak ado pedoh perkaro. Kito saat ni senyak ye. Nah, من كان يؤمن بالله, siapo berime pado Allah, واليوم الآخر, dan hari akhirat, فليقل خيرا, mako hendok kato bendo baik, أو ليصمت, atau dio senyak. Nah, tak soh duk bendo gini, kito soh duk kiro ore ni, kalu kito tak kiro, insya-Allah. Yo, ore saat ni tu bilo kito, yo kato kito saat ni tu, golek ke yo nok wi kito kato dio kelik. Nah, lepas tu yo nok kato kelik pulo, yo kaedoh gitu. Lepas tu kito tak kato dio, kito senyak, mako hok tu lah. Deh, ha, bilo kito senyak saat ni tu, makno kato yo duk jadi sore dio doh lah. Deh, ha, tak soh duk kiro lah, panggil sighar. Ore kecik, ore hati haluh. Ha, kito keno hati besa, hati haluh ore panggil. Kiro belako, bendo kecik, bendo gapo. Nah, kito ni hidup atah dunio ni, kalu kito kiro belako gak teruk kito, tak ado sene ore panggil. Bendo kecik-kecik, bendo haluh-haluh, kito kiro belako. Oh, berat ah. Tak soh kiro bendo kecik-kecik, kito kiro bendo besa-besa lah. Nah, bendo kito buleh wak tak tahu, wak tak tahu, Tuhe sebut doh ore berime sifat dio lah ano. Nah, وإذا مروا باللغو مروا كراما. Nah, bilo berlalu denge bendo yang lago, yo lalu denge mulio, yo gapo gitu. Yo ore Isle, ore Isle. Tuhe sebuk sifak-sifak ore Isle ke. Allah, moleknyo Tuhe sebuk ke. Nah, iaitu, nah, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Dan ado Tuhe sebuk ayak lain lagi ke. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Tuhe sebuk kito ore Isle ni tok leh duk jale wak tenggok kedebe tunjuk ko ore apo. Semuo bendo tu bendo-bendo tok molek belako. Tuhe sebuk ore Isle ni mutawadhi'. Ore rendoh diri deh. Ha, tu. Tuhe sebuk, والذين, apo ni, nah, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Ore hok jale sakni tu, nah, di muko bumi tu هونا, dale keadae متواضعين, dale keadae tawaduk rendoh diri, ha, gitulah. Tok soh padu gapo lah Suhaila, Loma. Deh. Lokma, tok soh duk padu gapo lah. Nah, kito ore Isle ni kalu kito turuk Tuhe, kito sene. Sene. Tuhe sebuk, فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Ore hok turuk petunjuk Allah, إن الهدى هدى الله. إن هدى الله هو الهدى. Sungguh petunjuk tu ialah petunjuk. Jadi kalu kito turuk, فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Dan Tuhe sebuk pulo, nah, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Nah, ore wak ama, wak bendo molek gapo semuo, Tuhe akan, nah, wi kehidupe kepado dio, kehidupe yang sene. Takdok payoh hidup atah dunio ni. Kalu kito turuk Tuhe sungguh sene bih manusio semuo ni. Turuk Tuhe. Jange kato demo, bagi demo kato kito, قالوا سلاما. Nah, jadi kito rendoh diri, ถ่อมตน, tawaduk, gapo semuo dak apo li. Kalu kito hidup lah tu sene doh hati kito. Dak keno duk pikir banyok. Nah, cari rezeki caro kito bela anok kito sene. Lepah tu bela adik-beradik kito, tego pakak hubung silaturahim, tulung-menulung, Allah, sene bena. Ado caro bagi nok wi kito hidup sene di atah dunio ni. Nah, Tuhe, tapi banyok manusio sakni tu. Nah, إنه كان ظلوما جهولا. Dio sakni zalum karuk jahula, dio tok tahu caro hidup yang sebenar. Bilo kito tahu caro hidup, เคล็ดลับการใช้ชีวิตบนโลก di atah dunio sakni tu mudoh sajo. Nah, turuk hok Tuhe sakni tu semuo bare molek belako. Bilo bare molek belako, sapo hok turuk ni, ore tu akan jadi sene. Takdok keno serabuk perkaro. Nah, rezeki pun muroh, muroh belako. รักแท้ตาบ้าบอ เอาน้ำอาบน้ำละหมาด น้ำในขวดได้ไหม Ambik air dale jebuk, jawabnyo buleh. Nabi ni ambik air sakni tu secupok sajo. Nabi mani wajib segate sajo. Kalu kito nok mani ambik wuduk sakni tu sikik, sikik tak apo, ambik wuduk, ambik wuduk. Nah, yo ado apo ni Nabi sebuk bahawo, nah, ado umak akhir zame ni iaitu melampau dale ambik wuduk. Sebab tu kito ambik wuduk sikik yo, ambik dale jebuk pun tak apo, takdok masaloh. Ha, kito nikoh denge seore perempuan yang ibu bapok kito tak suko, adokoh masuk dale kito derhako? Nah, ha, yo ore panggil, nah, bilo apo ni, ayoh kito tak suko, hok lebih baiknyo iaitu kito keno wi ibu bapok kito restu lah. Nah, wi ibu bapok kito restu. Hok tu hok caro yang sebenarnyo, tapi kalu ibu bapok tak restu, lepah tu pulok kito sakni tu takuk fasad, takuk rusok, takuk gapo deh. Mako kito nikoh deh. Ha, adokoh masuk derhako? Dio kalu kufu di antaro duo sakni tu, mako ibu bapok sakni tak buleh nok halangkan. Nah, ibu bapok tak buleh nok sekak panggil عضو. عضو ni tak leh, dale Isle ni hare. Dah ibu bapok tu yo nok sekak tak leh. Nah, ha, lepah tu piyo nikohnyo kalu ibu bapok عضو, زوجه الحاكم. زوجه الحاكم, hakim tu nikohkan dio. Nah, ha, hakim tu nikoh. Nah, alah tu. Sebab tu, bilo ado عضو, ado عضو sebab, nah, mako pado ketiko tu sakni tu, tidok dikirokan apo ni, nah, kalulah, kalu kupu gapo siap belako doh sakni nok kiro derhako kerano Tuhe tak wi ibu bapok ni sekak. Ha, yolah tu ibu bapok ni tak buleh. nok sekak ore panggil supayo nok wi anok, nok sekak pado anok nikoh lah ni. Tuhe sebut, "فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف." Apabilo dio sepakat gapo siap sakni tu, mako tok leh sekak lah. Khususnyo mar'ah rasyidah gapo semuo sakni tu. Nah. Alah tu. Tapi kito ni wajib kito sakni tu buat baik duo bapok. وصاحبهما في الدنيا معروفا وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Kalu dio sakni tu nok ingkar, pakso, pah tu pulok di atah bendo yang tok keno contohnyo, فلا تطعهما, mako jange toat, tapi وصاحبهما. Jange toat, jange turut lah bendo tok keno, tapi وصاحبهما في الدنيا معروفا. Tapi keno buat baik. Sahib, makno kito musahabah. Musahabah ni kito besaing, kito buat hubunge nge dio, buat baik pado dio. Nah, alah tu. Waktu sebut ووصينا الإنسان بوالديه. Nah, ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حسنا. Ado sebut وبالوالدين إحسانا. Nah, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dan Tuhe sebut, nah, iaitu ado sebut, nah, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ha, tu pado alah tu ado banyok. Kito keno buat baik duo bapok tu. ขอความช่วยเหลือจากผีหรือจิน ขอดำผิดไหม Bendo ni tok molek. Tuhe sebut, رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Nah, Tuhe suruh mitok jauh sebut dale Qure nah. رب أعوذ بك من همزات الشياطين, mitok jauh pado bisik-bisik ke syaitan. Dan وأعوذ بك رب أن يحضرون, mitok jauh nge Tuhe sakni tu daripado syaitan sakni tu mari. Dah tok soh main lah nge jin nge syaitan ni, takdok molek apo ni. Walaupun jin Isle sekalipun. Tok perlu dah kepado jin syaitan sakni. Wak kito jadi สับสน, wak jadi waswas, wak jadi susoh hati, wak jadi mace-mace lah. Sebab tu, nah, Tuhe suruh mitok jauh sokmo. Kito nok baco Qure, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Suruh mitok jauh. Buke mai dekak. Nah, فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Suruh mitok jauh daripado bendo, daripado syaitan-syaitan. Pah kito nok gi main nge jin syaitan pulok. Sebab tu tok soh main lah nge jin syaitan, والعياذ بالله. เรียนรู้ส่วนขณะ สามีมารดาภรรยากำลังละหมาด จะถามว่าเราไม่ตออัตบาปไหม Sami mada pharaya, maki bini. Yo ore panggil tok laki ni, keno tok keno tu tok molek. Dio mari sebab Tuhe sebut, وعاشروهن بالمعروف. Nah, hendaklah عاشروهن. Nah, hendaklah bergaul dengan isteri sakni بالمعروف, dengan bendo baik, dengan yang baik, dengan caro yang baik. Mari duk ngaki, duk gapo, bendo tok baik. Nah, bendo tok baik. Bilo tok baik sakni tu, mako tok leh lah tu. สามีมารดาภรรยากำลังละหมาด. Khususnyo tekoh-tekoh bini duk semaye gapo pulok. Nah, toat tu toat. Jange toat. Keno toat pado Allah dan Rasul. Nah, ومن يطع الله والرسول، أطيعوا الله، أطيعوا الرسول. Suami sakni tu selamo dio duk toat Tuhe. Alah tu. Nah, pah kito duk semaye, duk mai maki kito, duk kato gapo kito mace-mace. Tapi hendaklah sobarlah, insya-Allah dah. Berdoa sobarlah. สวัสดียูนดายสลามครับ Waalaikumsalam, apo khabar? Dah takbir rayo ถึงกี่วันครับ Sapa esok nah. Sapa asar esok, lepah maghrib tak ado lah. Jatuh matahari tu habih dah. Sunat Isyraq ทำที่มัสยิดกับที่บ้าน อันไหนอัฟฎอลกว่า Nah. Sunat ni Nabi kato, صلاتكم في بيوتكم إلا المكتوبة. Nah. Semaye kamu di rumoh kamu إلا المكتوبة. Melainke semaye fardu, waktu hok keno semaye sejik. Nah, lebih afdal di rumoh lagi kito semaye isyraq, semaye duha gapo semuo. Tapi kalu kito nok semaye sejik pun tak apo, setaro tu lah. ละหมาดตะฮัจญุด 2 rakaat, อ่านซูเราะห์อะไรครับ babo? Iaitu tahajud sakni tu, kito bangun pukul 4 contohnyo, mako kito semaye 2 rakaat. Baco gapo? Fatihah denge Qul Ya rakaat pertamo, yang keduonyo Fatihah denge Qul Huwallah. Lepah tu pulok kito pulok baco pulok, iaitu lepah tu pulok kito semaye lebih 2 rakaat, kito semaye pulok witir 3 rakaat. Itu caro yang baik tu suat deh. Maye limo lah, maknonyo 2 rakaat tahajud, lepah tu witir 3 rakaat. 3 rakaat ni kito maye duo dulu, muqaddimatul witri, lepah tu serakaat pulok panggil takmilatul witri deh. Lepah tu kito nok niat, niat lah no mudoh sajo. Semaye sunat tahajud 2 rakaat, Allahu Akbar. Lepah tu sudoh 2 rakaat, kito semaye pulok. Aku semaye muqaddimah witir. Dale hati ingat Allahu Akbar. Dan maye 2 rakaat tu tinggal serakaat, kito ingat aku semaye deh, witir 1 rakaat. Tak apo doh. Ha, lah tu. Ha, tu Ibrahim. Nah. Ha, Haji lah dia. Suat yo ทำอุมเราะห์ความหมาย ทำอุมเราะห์ความหมายแบบไหน babo? Yo kito ore ado duo panggil. Ore gi Mekoh ni ado buat umroh, ado haji. Nah, umroh sakni tu, iaitu yo panggil ado empat rukun sahajo, iaitu niat, lepah tu pulok tawaf, sa'i, tahallul. Adopun haji sakni tu yo ado niat ihram, tawaf, sa'i, nah, wukuf di Arafah, tahallul. Nah, hok lain pado tu panggil wajibatul haji, iaitu wajib-wajib haji. Tak kiro lah. Nah, kito sakni tu melota jamarat, mabit di Muzdalifah, nah, mabit di Mina, semuo tu wajibatul haji. Nah, bendo-bendo wajib. Ha, haji ore panggil. Lepah tu umrah, umrah mudoh, kito gi bule mano pun tak apo. Dan maso dio sepanje tahun, tak serupo nge haji. Haji ni masuk bule Syawal sehinggo sapa 10 hari Zulhijjah sahajo buleh niat haji. Hok lain pado tu tak leh haji, ado musim dio. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا. Apo ni? Ado sebut tu deh. Jadi, itulah di antaronyo, maknonyo, kito wak haji sakni tu, iaitu caro lain. Umrah ni kito gi bule gapo, bule dape misalnyo, buleh. Sepanje maso buleh kito wak umrah. Niat sakni tu ado tepak dio, miqat dio panggil, miqat zamani, ado miqat makani. Kalu miqat zamani, iaitu maso sepanje tahun umrah. Makani, tepak kito nok niatnyo, iaitu kalu ore mari pado Madinah, Abyar Ali tu panggil Zulhulaifah. Nah, lah tu kalu mari ko balik Mekoh ni, yo ado lah. Nah, kalu mari sakni tu, atah kapa tu yo ado lah. Nah, lebih kurengnyo ado tepak miqat dio. Ha, lah tu. Kalu tak ado miqat gak berat ah. Kito niat rumoh kito jadi ihram teruk lah tu. Sebab tu ado miqat makani, ado miqat zamani. Kito makmum semaye ikut imam yang membaco Fatihah bilo telo, adakah makmum soh semayang itu? Nah, jadi syarat-syarat nok soh baco Fatihah sakninyo, iaitu keno baco, keno mukhraj, lepah tu pulok keno barih, telo sikit-sikit tu tak apo. Nah, telo sikit-sikit tu tak apo, jange beruboh mukhraj dan jange beruboh barih. Nah, adopun tajwid, contohnyo panje, nah, ne harakat ke berapo harakat, semuo itu tu sunat sahajo. Dengung, gunnah itu pun sunat sahajo. Dale masalah bab fiqh, masalah apo ni, nok soh tak soh, syarat nok soh baco Fatihah sakni. Telo sikit-sikit tu tak apo lah. Selamo mano masih baco sakni tu keno barih-barih dio, keno mukhraj dio. Ha, kito baco Alhamdulillahirabbil alamin, pandak min, soh. Ar-Rahmanir Rahim, soh. Maliki yaumiddin, pandak-pandak itu tu pun soh. Ha. สลาม บาบอ สลามครับ บาบอ ที่ดินของเราเขามาทำถนนนานแล้ว เราผิดบาปไหมครับ Neh. Ha, hok ni ni ore panggil kito keno kiro nge kerajae lah deh. Ha, Sobri, bek mano sakni tu. Nah. Ha, hok tu tu yo keno tengok tanoh kito, tanoh kito ni kalu kito naik ศาล, ศาล hata kelik kito, mako pado ketiko tu ado apo. Deh, unde-unde sakni tu kelik pado hok kito. Nah, bilo tanoh hok kito, milik kito, bilo milik kito, nah, ore duk wak batah, batah tanoh kito. Tapi ore panggil deh lamo sakni tu, deh lamo ni, hok kerajae sakni 10 tahun ko apo sakni tu, yo jadi สาธารณะ lah. Kito nok ambik kelih tak leh doh, yo jadi gitu. Lepas tu keno tengok lah. ผมอาบน้ำแล้ว น้ำวาญิบ มีแผลแห้งนิดๆ แล้วผมควรอาบน้ำวาญิบใหม่ ไหม Nah, bilo keno yo syarak rukun mandi ado duo, seri pertamonyo rato niat, yang keduonyo rato, keno rato air. Setaro tu yo. Nah. ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเคยนาซาร์ เราควรทำไง Kalu kito sakni tok yakin kato kito sakni nazar atau tidok, mako dikiro kato tidok, kerano asal kito takdok nazar. Setaro tu yo. Nah. ชื่อ Nur Amani นะ แปลว่าอะไร นะ Amani, amani ni cito-cito aku, amani. Nah, umniyah, amani, Nur Amani, แสง nah, สว่าง nah, atau nur ni แสงสว่าง atau แสง nah, cahayo. Amani sakni tu iaitu cito-cito. Nah, cito-cito ni ore panggil gapo? Nah, cito-cito kito, harape kito, harap-harape kito lah. Itulah. อาบน้ำวาญิบเสร็จ แต่ยังออกน้ำใสๆ ต้องอาบน้ำอีกครั้งไหม Nah, kito mandi sudoh doh, pah tu tubik lagi napok apo ni, putih-putih deh, cair-cair. Kalu tubik sakni tu, kalu buke, kalu hok tubik, hok yo toko-toko lagi tu putih-putih tu, mako wajib mandi semulo deh. Kerano dikiroke dale mazhab Syafi'i, keno mandi semulo. Nah, hok tu tu bilo tubik toko pulo, ado apo tubik tu, apo ni, putih ใส sakni tu yo buke air mani. Air mani sakni yo keruh. Nah, pah tu, hok tu tu, apo ni, air mazi ko air gapo. Yolah tu. Sebab air ni semuo ni ado tigo. Pertamonyo iaitu air wadi. Air wadi tu iaitu air hok pekak sikit sakni tu. Ko ketiko togok atau tidok setubuh nge bini lamo. Yang keduonyo, tubik lepah doh kecing biaso ko. Yang keduonyo ore panggil air mazi. Air mazi, air galok. Yang ketigonyo air mani. Air mani sakni tu hok tubik doh secaro tadafuq, iaitu syarak yo keno terpancar. Mako pado ketiko tu air tu tu dikiroke air mani. Ado pun hok tubik supo nge air mani, tapi takdok pancar apo dok. Tubik lepah doh togok, lepah doh, lepah kecing apo semuo, mako tu air wadi. Doh tu. Kalu air putih-putih betul-betul sakni tu, mako tu buke air mani lah. Kalu tubik sakni tu, air sakni tu putih toko misal, supo nge air mani tu, mako dikiro air mani, mako tu keno mandi semulo. Salam Boy, กระดูกเนื้อกุรบานต้องกลบดินไหม Tidok deh. Keno kamuh dok? Tidok. Nah, adopun ado setengoh ni tok nok kamuh molek, takdok apo, jadi make jing, dok gapo kali. Deh, kalu tok kamuh, tauk tu sapoh pun tak apo. Deh, takdok masalah gapo. Yo fuduli, bagi doh habih doh, sudoh doh. Soh belako doh. Salam Baba, จะตั้งชื่อลูกว่า อับดุลมุฮัยมิน ได้ไหม Abdul Muhaimin, Al-Muhaimin tu namo Tuhe. Molek. Al-Muhaimin. Nah, huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul aziz, al-muhaimin, al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yusyrikun. Ha, buleh namo Muhaimin molek, namo Tuhe. Iskandar, iaitu Iskandar Alam, salam Baba, serta salam, serta selamat hari raya ya. Adakah boleh bersih kubur dengan cara sembur ubat racun atas kubur dan cukur rumput-rumput? Nah, jadi mengikut fatwa ulama, kito buwe langsung rupuk-rupuk itu makruh. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih, walakin la tafqahuna tasbihahum. Tidak ada sesuatu melainkan duk tasbih kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semuo bendo muko bumi tasbih Tuhe, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Semuo sakni tu menunjuk di atas bahawo semuo sakni tasbih kepado Allah. Bilo bendo tu tasbih, mako pado ketiko tu diringanke, diharap-harapke diringanke, buleh ringanke azab ore dale kubur. Sebab tu disunatke kito sakni tu biarke hok ye hijau-hijau, tapi kito nok kerak, nok wi jadi molek tu tak apo, nok nebah jadi hijau tu tak apo. Tapi kito nok cabuk lasung di atah kubur itu makruh, itu sahajo. Nah, pah doso lagi kito jange lupo kito duk di atah kubur tu hare, duk nyetok di atah kubur, nyetok di atah kubur betul. Buke celoh kubur, di atah kubur betul. La an yajlisa ahadukum ala jumrah. Nah, fatakhriqa thiyabah. Nah, wa takhlusa ila jildi khairun min an yajlisa ala qabrin. Alah tu. Tawai upuk-upuk tu makruh. Alah tu ialah. อุสตาซ ผมควรอาบน้ำวาญิบไหม เวลาอาบน้ำ วาญิบ ยังไม่ได้แกะแผลแห้ง แผลแห้งมีไม่มากนัก Doh, takdok keno duk buwe apo. Hok tu yo แผลแห้ง sakni tu yo kulik kito lagi. Takdok masalah hok tu. Doh, air sapa situ takdok apo. Selamat Hari Rayo babo. Waalaikumsalam. Doa pada saya gatik babo supaya dipermudahkan, mudah berumoh, mudah berumoh. Insya-Allah, amin. Doh. Ore nok wi mudoh berumoh, mudoh bini panggil. Insya-Allah Tuhe ake wi, insya-Allah. Doh. Kito raso tok payoh tu, insya-Allah. Irfan di babo, ละหมาดตะฮัจญุด ตื่นตีเท่าไหร่ที่ดีที่สุด Nah, iaitu selepah daripado duo suluh male. Sebab ado hadis sebut Nabi yanzilu Rabbuna. Nah, iaitu hadis turun, hadis yanzilu Rabbuna ke, hadis turun Tuhe pado langit, langit dunio ke. Ha, makno turun rahmah Allah, turun malaikat Tuhe. Alah tu. Nah, mako duo suluh, lepah duo suluh ni kito kato kalu pukul 6.40. Nah, kito keno kiro gilo ni tu pukul 4.48 masuk. Maknonyo pukul 6.40, pukul 7.40, pukul 8.40, pukul 9.40, 10.40, 11.40, 12.40, 1.40, 2.40, 3.40, 4.40. Jadi 10 je lah ni. Lepah 10 je makno kito keno lepah daripado 4 je dulu. 7.40. Nah. 8.40, 9.40, 10.40. Ni baru segi. 11.40, 12.40, 1.40. 1.40, pukul 2 lah kito kato. Piye tu hok tepak molek sekali. Nah. Ha, pado ketiko tu kito bangun semaye tahajud. Kalu tidok gak, kito bangun akhir-akhir sikit tak apo, kito nok make semaye, lepah tu sudoh semaye doa sikit masuk subuh. Takdok apo jugok. Yang penting gak sebab waktu tahajud sakni sehinggo naik fajar. Nah, fajar panggil fajar sodik. Nah, ha, iaitu waktu masuk waktu subuh lah. Assalamualaikum babo, buleh ko kito menyembelihke denge pisau yang satu, lepah tu tok basuh pisau, kemudian menyembelihke seekor pulo, apo hukumnyo? Nah, yo, takdok syarat gapo, syaratnyo keno pisau tu. Nah, wi putuh secaro daf'ah, sekali putuh, lepah tu keno putuh. Syarat nok soh sembelih keno putuh, iaitu halkum denge al-mari. Nah, al-mari. Ha, lepah tu pulo, nah, setaro tu keno putuh. Lepah tu, nah, disunatke pisau ni tu keno taje benar lah. Nah, keno taje. Dan wajib keno bendo hok taje ore panggil. Ha, bendo hok taje. Nah, syaratnyo iaitu keno bendo denge bendo hok taje. Tok semestinyo pisau. Nah, ha. Alah tu, ado ke. Ha, jadi, walaupun hok keno caronyo pisau lah, no, yo, tapi kito kato kito sembelih, hok tu lah, pah kito kato kito sembelih, tok keno basuh dok. Jawabnyo takdok masalah. Basuh tok basuh takdok masalah gapo leh. Nah, alah tu. Asalnyo itu keno taje. Keno taje, wi putuhke, iaitu al-halkum denge al-mari. Nah, ado apo al-wadajain, iaitu urat tepi duo itu sunat sahajo. Salam babo yo tu. บอก ตอนนี้ Subhi ตอนนี้หมดเวลาเท่าไหร่ Lah ni tu masuk pukul 4.48 deh. Habih ni biaso gak pukul 6, pukul 6 gapo minit sayo tak pasti, tapi kito saat ni tu deh, kito bangun. บอก การทำ seroh ngaji, gapo ni seroh ngaji, hukum ว่ายังไงครับ บอก การทำ rasul, gapo racul, racul. หรือ nah, seroh ngaji, seroh ngaji. Tak pehe ni. Baik noh, ha? Hukum ว่ายังไงครับ Deh. Ni kha, ni ha. ไม่เข้าใจ deh. ลองเขียนใหม่ Baik tulis semula, insya-Allah. Ha, itulah di antaronyo, ado hok kito sebut aninyo, iaitu, nah. Ha, itulah di antaronyo. Ha, minta tulis semula dah, minta tulis semula lah. Ha, itulah, apo saat ni tu sebut. Nah. Alah tu, dah. Ado sebutnyo iaitu syarat-syarat nok soh sembelih ni keno az-zabihah, bendo sembelih saat ni tu duk hidup lagi ke. Keno mati kerano dengan sebab sembelih ni. Alah tu. Keno menate hok sembelih saat ni iaitu hok halal sembelih. Lepah tu pulo keno putuhkan halkum dan al-mari. Alah, itulah lebih kurengnyo. Dah. พอมีวิธีการท่องจำแบบจำตลอดชีพไหม Caro nok ngapa hok ni tu deh, kito dok tengoknyo ngapa saat ni tu, yo keno baco sokmo. Dah, caro untuk kito nok ngapa ni, nok ingak ni tu, iaitu kito keno baco sokmo, baco sokmo, ule sokmo, bendo tu. Hok ni kato masalah kato pisau itu terkeno daroh najih. Nah, pisau tu keno najih tu tak apo. Nah, kerano yo tak ado sakut paut, yo masalahnyo keno pisau tu taje masuk daf'ah wahidah. Sekali yo syarat, tak ado syarat situ. Nah, bendo tu yo cema, tu yo cema suku. Nah, tak ado masalah gapo, yang masuk yo putuh nung syarat dionyo. Lepah tu yo cema pulo. Bapo caro duo kaso, duo kaso, duo kaso. Ini ha ni dah tak pehe weh. Tulih sasi apo? Tak pehe tu gapo dok ya. บาโบครับ ทำเนื้องาแซใส่ขวดโหลโดยไม่ล้าง มาล้างตอนจะทอดกินได้ไหม Wak daging ngase. Neh. Yo tak raso apo daging kalu dio cuci dah. Dio cuci bagi. Nah. Ha, tu. Daging ngase ke? Ha, tapi yo ore panggil daging ni, ore Arab. Yo hok kito hirih tubik dio tu, yo tak ado hok duk daging tu, yo tak ado cema apo. Ado apo? Nah, ore Arab tak ado basuh no li. Nah. Ha. Yo hok keno daroh tu yo. Adopun hok tak ado daroh gapo ke? Yo jeruh kaliguh yo. Doh jeruh sekaliguh itu, yo gonyoh-gonyoh sikit doh. Yo tak tu lah. Kalu ado hok keno daroh tu tak leh, yo. Hok tu keno basuh lah, kerano najis daroh, cema daroh tu. Tapi kalu hok daroh lesi, tak ado gapo, yo tu kito ore hirih siak daging ke. Yo ore duk hirih toko-toko turuk meroh tu. Hok tu tak ado daroh duk keno gapo. Dan mako hok tu tak ado apo. Kito ambik wak ngaseh lalu tu. Yo cuci. พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันได้เหรอ Deh. Mek ni kasih, pilih kasih buleh ke dok? Yo wajib, yo keno ore panggil adil. Adil tu yo keno adil lah turuk agamo, tapi perasae dale hati tu nok wak apo tak leh. Kade-kade, tapi biaso gak mok pok ni yo kasih supo yo. Tak ado bezo gapo ni. เราไม่ทำสุนัตมุอักกะนานๆ เราจะฟาสิกไหม เราไม่ทำสุนัต เราไม่ทำสุนัต gapo ni? Sunat mek gapo ni? Mok. Tak pehe tu Sabri Haji Umar. เราไม่ทำสุนัต gapo tu? Tulih semula, insya-Allah. Tak pehe. Kalu sayo tak pehe tu minta tulih semula dah, insya-Allah kita akan cuba tengok. Babo caro buat kaso. Kaso, kaso. Kaso, kaso hukum ว่าอย่างไรคะ Kaso ni babo tak pehe gapo, kaso. Buat kaso. Bekno kaso. Ni ha. Ni ha tu เวลา Kaso ni ยังไง deh. Tak pehe, tera tulih semula ni ha. Ni ha, deh. Gapo, gapo tak pehe. Wak bekno tu. Kaso tu, babo tak biaso tu. Caro buat kaso, kaso. Buat kaso, kaso. Deh. ฮุกุม ว่าอย่างไร Ha, itulah saja hari ni deh. Ha, sapo yang masuk, terimo kasih belako lah, insya-Allah. Nanti kalu ado apo-apo saja, insya-Allah nanti tulih semula lah, insya-Allah. คือใครครับ Babo Ahbash. Ahbash ni adolah satu ore panggil apo ni, yo tak ado apo li Ahbash ni di, nah, ore panggil gapo ni? Ahbash ni satu kumpule lah, satu guluk, satu puok hok duk di Ethiopia ore panggil. Nah. Dan yo ado pulo, ado jugo ore duk sebut tu Ahbash ni puok-puok ado lah. Nah. Ado ore sebut tu ore panggil kalu di Lebanon saat ni tu yo, puok ni puok. Nah. Satu taifah, satu golonge. Nah. Yang ditaksiskan taifah ni Abdullah Harari. Ore panggil Habsyi. Jadi, yo ni ore panggil tasawuf lah. Tasawuf sufiyah rifaiyah. Nah. Tapi Adolah lebih kurenyo, panje lah kito nok royak, lebih kure di antaro akidoh-akidoh dionyo. Yo mazhab Syafi'i fiqh, Asy'ari i'tiqad gitulah. Jadi yo belawe nge puok Wahabi ni biaso gak lah tu lah. Apolah bendo-bendo gitu tu kito Ha, itulah sajo hari ni, insya-Allah nanti kito akan ni gapo pulok ni? Babo caro buat kaso, hukum yang kaso. Buat pulut kaso. Pulut kuning ke pulut gapo tu? Neh. Ha, pulut pelepah ke pulut gapo? Ado wak rumoh kito pun ini. ช่วยถามให้นิ ha, caro buat pulut Rasul itu apo hukum? Neh. Pulut Rasul ke pulut, apo panggil pulut, pulut pelepah ke pulut kuning ke apo tu? Nok tengok lah kalu pulut pesen tu tu yo nok jadi apo ni, keno tengok. Kalu sekadar untuk wak arwah, baco doa, wak gapo tu tak ado apo. Tapi kalu wak biaso nok pujo bendo, nok pelepah gapo tak hukum mano tu, tu nok tengok lah kato buat namo. Dah الحكم على الشيء فرع عن تصوره. Kito nok hukum di atah sesuatu tu nok tengok dululah. Apolah male ni sayo minto izin dulu, banyok tu sajo. Insya-Allah kito nanti jupo semulo pulok lah. Ha, banyok sajo. Nah, alhamdulillah, dah sapo yang masuk saat ni tu, kalulah nok ado soale apo sajo bulehlah. Ha, hubungi nombor telefon sayo tu buleh, 0811892568. Bah untuk nok dermo deh kepado untuk kito buat buku, buat gapo majlis agamo Islam. Bank Islam 0541216953. Nah. Oh, pulut khatam ngaji Quran. Allah, pulut khatam ngaji Quran tak apo. Ore wak pulut ni mulo sahabat gi rumoh tok guru ke. Lepah tu pulok, demo gi pulut tu berdoa wak arwah, kito tak ado apo tu. Deh, untuk nok wi panggil semangat deh. Pulut semangat budok-budok napok bersungguh gitu. Deh, tak ado gapo, kito tak usoh pikir banyok bendo gitu panggil. Ha, kade-kade ore ni dio pikir lebih. Bendo tak ado gapo kali, tapi pikir gitu, pikir gini. Nah, sebenarnyo bendo tu bendo hok mudoh. Nah, bendo khatam, kito nok khatam ngaji, kito wak pulut, ore gi pondok Allah tak ado apo tu, wak make yo. Wak make munasabah gi pondok gak, tak ado roh nok gi gapo tu. Nah, nok wi baco doa, baco gapo ke. Wak pulut ke gapo ke, kito pakai wak pulut belako, budayo ore Melayu molek. Tak ado gapo, tak bercanggoh sikit habuk nge agamonyo. Tak ado syirik, tak ado apo. Nah, ore wak pulut pun tak ado apo, dio wak pulut ike tambe, pulut telo. Nah, mako pado ketiko tu tak ado masalah gapo, wak pulut lah akak mari. Mudoh pondok ni. Napok sungguh sikit. Sungguh, lepah tu pulok babo tu tulung berdoa, tarik Fatihah tu caro kito. พิธีพิธรรม dah tak ado masalah bendo tu. Molek bendo tu buleh buat dah, insya-Allah. Nah, tu. Terimo kasih semuo ni male ni. Nah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.